Simenn-la, zòt tann li, en, donk, yo wè la ke sé li Domota. Dé prèv ki té tini, lé vidéo ki té tini, ében, yo pa té pé fè otrèman ki wè la ke sé gran nonm-lasa, yo bizwen fè'y pasé on pèn, mé yo pa sav an ki jan. É trè sètènman, yo ka kontinyé chèché, antouléka, simenn-lasa, nou liannen avè Roland Ezen, nou ké éséyé fè zòt kouté réyaksion a'y pa rapò a biten-lasa, é byen évidaman osi, nou ké gadé an ki jan, donk, dòt biten fèt andidan péyi-la ki enpòtan, donk, lakou santé ki enpòtan tou lé vandrèdi, é dòt jou osi, otila yo ka fè dé déba, yo ka palé, donk, sé on lyé dè rankont èkstraòdinè, otila lanmou é solidarité ka distribiyé, lanmou é solidarité o piyaj, é byen évidaman, nou ka kwè ki jòdi-la, ében, tout moun dwètèt byen konprann sa. Antouléka, nou ké ni a rouvin anlè sa si Radyo Tanbou fè an sòt kè moun byen konprann ka ka pasé, é osi kè moun réyaji, donk, fas, nou pé di, a sa ka fèt andidan péyi an nou, zòt pé fè'y alèkilé, piskè nou ni on ti moman, 21 66 48, 21 66 45, zòt pé rélé nou, é zòt ké pé bay lavwa si Radyo Tanbou, Radyo Banbou, radyo a pèp Gwadloup, on dòt ti pòz asi radyo a zòt, é apré sa, nou ka rouvin ansanm avè zòt tout, pou fè an sòt kè, ében, moun byen konprann, donk, sa ka pasé, é donk, an péyi an nou, antouléka, é moun pé sa èksprimé yo osi, nou sav ki, ében, sa pa fasil, donk, mé antouléka, nou ké ni a gadé sa on mannyè o sèryé. Donk, vwala sa nou pé di, donk, nou ka kontinyé, donk, èvè zòt, 21 66 48, 21 66 45, zòt pé rélé nou, donk, pou fè an sòt kè zòt bay pwen dè vi a zòt. Tou sa ki ta'w, sé ta'w. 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 Oh, si léké, bato akosté, zasyèt vid paré ka atann. Konsidiré an kal a bato-la, sé la sò a'w toujou té yé. Douvan ta'w, razè, razè. Mak a ta'w fodré sé mak ba'y. Mé ta lézòt ka lanswa chè i chè, tala ou ka achté bon kè. Sa ki ta'w, sé ta'w. Sa ki ta'w, sé ta'w. Sa ki ta'w, sé ta'w. Sé ta'w. Woy, pa lapenn ou palé an bouch. Si lang a'w tounen dan a'w do, la poul graté, sé la i ka manjé. Kanta a'w, zong a'w ka graté jé. Péyi a'w, a pa péyi a'w. Lè adan ou dènyé dèyè. Pouki vou menm pa ka rèspèkté vou? Pouki? Mandé lé répondè. sinyé dèyè. Pouki vou menm pa ka rèspèkté vou? Pouki? Mandé lé répondè. Sa ki ta'w, sé ta'w. Ében, nou ka kontinyé gran kozé an nou, mésyé é dam, kon tou lé dimanch, analiz é komantè a sa ki fèt an simenn-la, mé dimanch pasé, té tini on évènman andidan péyi an nou. Mwen ka kriyé on évènman, padavwa dé moun ki pé vlé kriyé on évènman, padavwa onlo moun, ében, ka manjé diri, donk a kaz a yo, mé trè souvan, yo pa sav la diri-la sòti, ou alòs, trè souvan, ében, sé ka dé diri ki véritableman, ében, ni on pa adan ki pa bon pou santé an nou, é sa sèten ki, ében, fò chak moun byen konprann sa. Alò, si nou kay fè bilan a manifèstasyon-lasa, ki KBM, an lyannaj èvè tout moun ki té ka planté diri an péyi-la, ében, fè, sé té anlè mòn-la, donk o Tibou, dimanch pasé. Lèlandèmen lendi, an pasé on bon èkstrè a déklarasyon a misyé Robert Laverdure, ki dayè an estidyo an nou jòdi-la. Mé kòm an té ka pansé ki jòdi-la, fò an té lyanné èvè yo, mé an té ni on sòt dè kout krazé, é an pa réyisi véritableman téléfoné yo é pran, donk, biten-la o mo, kon yo ka di, é rès di bonè, kòm Robert sé on kanmarad o sèryé ki véritableman, ében, ka fè sa i fò andidan péyi-la pou nou pé sa vansé an chimen a dignité, an chimen a rèskonsabilité. Ében, i di mwen, Gérard, pa ni pwoblèm, an ka vini bonmaten-la. É i vini avè on madanm, donk, ki ké prézanté madanm-la ban nou. É nou ké fè an sòt kè, ében, nou vansé adan sa, é fè an sòt kè péyi an nou, ében, i pwofité dè tou sa, padavwa, donk, ni on biten enpòtan kè Robert té ka di, sé kè yo pa désidé vann diri pou pon moun, okontrè, yo désidé fè dè la pwoksimité avè diri-la, é sa enpòtan toubònman. Donk, nou kay ba, dan on prèmyé tan, Robert lapawòl, menm si an té byen anvi koumansé pa madanm-la, mé sa pa grav, Robert ké pétèt entwodui ban nou. Donk, Robert, ki nouvèl? Nou la, wi, nou la. Nou la, wi. Nou ka kenbé. Nou ja konnèt, en, nou ka kenbé. Nou ja konnèt, pa ni pwoblèm, nou sav kè lé biten-sa, zòt ka fè enpòtan, é sa ni tout enpòtans a'y pou mwen, kont tini dè sitiyasyon a péyi-la é dè sitiyasyon dè dépandans ki péyi an nou ni é ki ka véritableman pèmèt nou sonjé a on divini méyè pou péyi-lasa. É sa enpòtan, é zòt osi, zòt ka sonjé sa onlo, zòt ka travay si sa, zòt ka fè sa i fo pou fè an sòt ki pèp an nou, ében, pé sa ni on sifizans, é ni on mo ou ka di dayè, labondans, ou ka palé dabondans onlo. Donk, adan sèktè a lagrikilti, é on agrikilti pwòp pou nou pé sa manjé, byen manjé, byen bwè an péyi an nou. É lè sig KBM signifikatif, ka pou nou bwè é manjé an péyi-la, pou nou pé sa pòté kò nou byen, sitou kè nou savé konsékans a la dépandans, konsékans a lèfèt ki, ében, nou pé di ki kannari an nou, ében, sé té si pò-la i té yé pandan on bon moman, jika jòdijou, sa pò gè chanjé, mé biten-la ka évolyé jòdijou. Pèp an nou, ében, ka pran konsyans, si nou konprann byen. Ah, sé vré, sé klè, en. Nou pé pa pa palé dè 2009, en, ki té on moman dè dékantasyon. Té on déklik, si nou pé di sa. Déklik, onlo, onlo, onlo. É dayè, sé apati dè, sé sa ki mennen a konstriksyon a KBM, en. Mé avan Robert alé pli lwen, prézanté nou madanm-la kanmenm. Nou pé lésé madanm-la. Wi, mé sé on granmoun ki prézanté li la. Vwala. Ében, byen bonjou tout moun, byen bonjou pèp a Radio Tanbou. Ében, non mwen sé Marie-Laure de la Riberdière. An sé rèsponsab, anfen, yonn adan lé rèsponsab ki ka twouvé isi komin Sentwòz. Vwala, pou koumansé. Ah, dakò. OK, ében, mèsi Marie-Laure dè vini rann nou vizit, pa ni pon pwoblèm. Alò, Robert, ou té ka di? Non, an té ka di, jòdla, nou pé pa di nou ja réglé kèsyon-la, piskè kèsyon a la souvrènté alimantè, nou ja di sa, en, ki réglé lè ke ni on nasyon, on Éta souvren an Gwadloup. Ah wi, sa klè, sa klè. Jòdla, il s'agit de poser baz matéryèl-la a kèsyon a la souvrènté alimantè. Nou pa tousèl, sa klè, dòt moun ka travay, mé nou, si nou chwazi fwon-lasa, paskè nou ka pansé sé avi an nou, sé sa ki pèmèt nou dékanté onlo biten. Dékanté onlo biten, éfèktivman. Ki an sèvèl an nou, ki adan pratik an nou. Adan pratik an nou, é sé sa ki enpòtan, pratik an nou, tou lé jou. Alantou a kaz an nou, la nou ka travay, ka nou ka fè pou péyi-lasa pé sa vwè douvan'y, paskè sé sa osi. Vré kèsyon-la, sé vwè douvan'w é réyisi sòti adan on sistèm, paskè sé tout on sistèm ki ka dominé'w èvè lakonsomasyon a outrans, ki pa gadé santé a'w, ki pa gadé ayen. Alò, an té ka gadé on rèpòtaj asi lé OGM, é on bato ki ka transpòté OGM é ki ka vin akosté adan on pò fransé. É lè ou gadé, lèfèt, on bato, on gran biten menm, ki ni enki sa andidan a'y, ki ni kòlza andidan a'y, é ki ka vin la pou livré kòlza, paskè sé sa, en. Lafrans ka kwè kè i tèlman on péyi endépandan, mé anfèt, i ka dépann dè on pakèt biten. Donk, bato-la ka rivé la, é lè ou gadé apré, ou ka gadé ozalantou a pò-la, la moun ka rété, ben, kòlza ka pousé san kè moun planté'y. É lé syantifik ka vini, yo ka fè dé prélèvman, yo ka byen vwè kè sé biten ki ni OGM andidan a'y. Donk, nou ka byen vwè kè nou pa a labri dè ayen. Sitou nou, lé koloni, antouléka, nou pa a labri dè ayen. Donk, sa enpòtan. Jòdi-la, Woubè é Marie-Laure, sa enpòtan kè nou gadé sa o sèryé, sa enpòtan kè nou di. É sa enpòtan osi kè Woubè, ou fè pétèt, ou di nou santiman a'w pa rapò a jouné-lasa ki fèt anlè mòn-la, o Tibou, otila on pakèt moun vini, otila, donk, moun sòti tibwen toupatou, mwen entèwojé on kanmarad Marigalant, ki sòti Marigalant é ki vini, donk, atravè on asosyasyon ki ka okipé dè moun andikapé, dè timoun, dè tout moun ki té la osi. Donk, sa té trè entérésan. É sa, ében, sé èkspéryans-lasa, fo rènouvlé'y. É a chak fwa, an ka pansé kè a chak fwa zòt ké rènouvlé'y, oben ké ni dòt biten, dòt nouvoté ankò, an ka pansé. Jis avan Robert pran lapawòl, Robert té anlè on, té ka di on biten, é sé vré, apré sa, i koupé. Sétadi kè i té ka palé dè 2009. Éfèktivman, i té ka di kè ni dé moun ka, sé apré 2009 kè, jistèman, kè KBM pran nésans. Donk, an té vlé kanmenm rèvin si, éfèktivman, padavwa pa nou tousèl, en, an péyi-la ka fè. É sirtou, nou rèmaké apré Covid a yo la, onlo moun, nou koumansé vwè onlo biten sòti an tè, é sé la nou ka rann nou kont kè jénès an nou, é lé pèsonn ki ni on sèten laj, tout moun-la rèkoumansé é rètouné a sa ki tan nou. Vwala, sé ti parantèz-lasa kè an té vlé fè. Non, mé sa sé vré, sa byen, sa térib. É mizi an mizi, nou ka vwè sa dan tout sèktè, é chak sanmdi, nou ka rèsèvwa dé jenn ki ka rètounen an péyi a yo, ki ka pran le pari dè rèvin andidan péyi a yo, pou yo travay, pou yo mèt konpétans a yo an sèvis a péyi a yo, é sa bèl toubòl. Mé alò, oben adan sèktè a ki zòt anparé dè'y dépi 2009, ou ka rann vou kont dè sa, ki ni dé jenn ka vin vwè zòt, ka patajé èkspéryans avè zòt, kijan sa ka pasé? A, mé on pakèt, on pakèt èkspéryans, sé touléjou, en, sé touléjou. Jenn moun konprann, é kon Marie-Laure té ka di, kon vou, zòt di ankò, konprann kè fò nou pran chimen a sa nou ka kriyé la non-dépendance. Sétadi kè pwodui sa nou ka manjé, manjé sa nou ka pwodui, lè nou koumansé, nou pa té onlo, onlo, onlo. Pa vré, mé jòdla, nou pé konsidéré ni moun ka jis pi lwen ki nou anlè kèsyon-lasa. Wè, wè, wè. Sé pou sa jòdla nou... Yo pi avansé ki zòt. A wi, anlè kèsyon-la, piskè nou lansé déklik-la, tanmen avè moringa, avè tout kalité biten. Jòdla ni on pakèt jenn moun ki ka antré an kontak avè nou. Dayè, sé touléjou, en, pa ni lontan, on jenn boug vin fè nou on bèl pwojé pou le reboisement, kijan pou rèbwazé Lagwadloup. Paskè nou pé ké ni on péyi souvren konsa, fò rèbwazé, fò nou pran. Toutafè, toutafè. Sé pou sa. Apré tout méchansté yo fè péyi-la, a, ben, absoliman. Fò véritableman travay évè'y anlè sa. Kijan pou rèbwazé péyi an nou menm. Sé pou sa, twazyèm kongré nou ki kay fèt an mwa dè novanm, sé anlè kèsyon-lasa nou kay travay. Sétadi, kijan pou fè dè la non-dépandans on sistèm òganizé aprézan. Paskè moun ja ka fè on pakèt a biten. É an menm tan osi, nou ka ankourajé moun a rètouné o savwa tradisyonèl. Toutafè. K ap fè krab, k ap fè sesi, k ap fè sela, k ap fè pistach, kijan mayis griyé, fò nou fè dè la non-dépandans dézòmè on sistèm òganizé. Exactement. Alò, kijan, Robert, ou ka analizé é ou ka gadé, zòt ka vwè la nosyon dè rézo andidan péyi an nou. Èskè sa koumansé véritableman ègzisté? Piskè tout moun té ka di, Ayisyen ni rézo a yo, Siryen ni rézo a yo, on sèten nonb dè moun an péyi-la, yo ka òganizé yo an rézo, é nou, nou pa òganizé. Alò, kijan, èskè ou ka analizé sa on mannyè jòdijou? Ében, nou dwèt sèl moun an Gwadloup ki pa ni rézo. Sèl moun pa ni rézo. Sé sa. Tout dòt moun, an pa palé dé zanvayisè. Sé sa ka pèmèt yo déplwayé yo, dévlopé yo isi. Paskè yo an rézo òganizé. Toutafè. Ou ni ka gadé pawòl Lamarina, ou vwè, lé swa. Moun-la òganizé an rézo, pa imajiné'w. Bon, ni dòt kominoté pi pwòch an nou ki la, ki òganizé an rézo. Nou, Paske yo krazé nou, yo krazé nou anlo, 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 en, fò konprann sa, yo krazé nou, a lè bitasyon-la, yo krazé nou anlo, anlo, é sé jòdla nou koumansé woufè sirfas, woufè sirfas, é sé sa nou ka di la, fè de la non-dépendance un système organisé, sé fè de la non-dépendance un réseau organisé. Tout à fait. Alò, ou di yo krazé nou, an ka rèvin tibwen anlè sa, paske fò nou rèvin asi sé pawòl-lasa pou nou pé sa byen konprann. Sa vé di ke yo krazé nou é yo pilé nou tèlman ke nou rèsté on bon péryòd dé déséni é dé déséni pa ka réyaji, mé ADN an nou, andidan ADN an nou, ni dòt biten ki pèmèt nou sòti é ki pèmèt nou fè an sòt ki, ében, nou ka rètwouvé nou jòdi jou, é atravè pétèt dé pwoblèm ki pozé, ke la sosyété oksidantal pozé, notaman kèsyon a piki-la é tousa, ki véritableman pèmèt ki nou ka rètwouvé nou. É sa sé on bèl biten, mé sé on biten pou kontinyé, menm si ni dé pwoblèm ki rézoud, pa ègzanp, a lé swanyan, menm si ni pwoblèm ki rézoud, mé fò véritableman nou rèsté adan sistèm de solidarité-lasa, a tou lé nivo, é a nivo a kèsyon a diri-la, a nivo a KBM, fò rèsté adan sistèm-lasa pou nou pé sav an kijan nou ka vwè douvan nou, Robert. Mé évidaman, piske yo krazé nou, é yonn dé biten ki sové nou, é an ka vréman tyenn a palé de sa maten-la, sé ke lè nou santi nou tèlman krazé konsa, fò nou tay chèché ola nou ka twouvé énèji, ola nou ka twouvé fòs pou rèprann doubout an nou. É sé pou sa, nou, a KBM, en, é sé sa fè onlo konfizyon, mé nou ka tyenn a klarifyé sa. Nou pran bato nou, nou fè mach aryè, nou pa rété enki anlè bitasyon-la, piske bitasyon-la, sé li, espas-la yo krazé nou. Sé la yo krazé nou, mé moun-la ki vini anlè bitasyon-la, yo byen sòti on koté kanmenm. A wi, é yo sòti rich. É sé pou sa nou pran bato nou, nou rètounen alantou a basen a le Nil, pou vwè kijan sivilizasyon-la ki nouri limanité, ki matrisé limanité, ki apò i pé pòté pou la nasyon gwadloupéyèn an konstriksyon. Tout à fait. Sé konsa, nou pa pozé an tèt di ke nou pa Gwadloupéyen, nou sé Afriken, oubyen nou pa Afriken, nou sé Gwadloupéyen. Sé kijan sivilizasyon-la ki ba limanité nésans, la nou sòti la, kijan i pé édé pitit a'y, la nasyon gwadloupéyèn, pran doubout a'y. É kay pòté ban nou isidan. É sé la fò nou ta chaché é bay koko pou sa. Alò, ou di fò nou ay, solidarité, sé la nou pran sa, pa pou dòt koté. Egzaktéman, ou di fò nou ay chaché, alò fò moun byen sav ki le Nil sé on gran flèv ki an Éjip é ki véritableman alantou a sa ni vi toubòlman. Toubòlman. É ki nouri tout limanité pandan on moman. Limanité. Sé la moun té ka vin manjé, moun pa té ni ayen, sé la yo té ka vin manjé. Konprann? É sé la nou sòti, senpleman, é sé la pétèt pé ni dé dézakò avè dòt moun, a pa paske nou sòti la, kontak an nou èvè la réalité isi, ba on nasyon. Egzaktéman. Donk, nou pé pa opozé la nasyon é la sivilizasyon. Okontrè, sé vré, ka la sivilizasyon-la pòté pou nasyon-la, nasyon Gwadloup, é kijan nasyon Gwadloup pòté kontribisyon a'y pou sivilizasyon-la, sa ki, de tout fason, sé sèl sékou a limanité, sé sèl chans a limanité. Tout à fait. Pou limanité, bon, é bòdèl-la yé la, la. Tout à fait. É sa enpòtan toubòlman. Alò, Robert, ki santiman a'w lè jouné-la fini, paske sa kanmenm térib, é an ka mandé osi Marie-Laure santiman a'y, pa ni pon kalté pwoblèm, i pé pran lapawòl lè i vlé, en, de tout fason. Nou sav ki sé, lè ou wè pa ni madanm on koté, en, pa ni ayen, pa ni vi, pa ni vi, lè ou wè pa ni madanm. Donk, alò, sa an té ké pé di anlè jouné-lasa, sé té on bèl jouné. É sa ki byen, sé ke nou fè monn, anfen, sétadi ansanm, nou planté diri, nou rékòlté diri, nou dékòtiké diri, nou kuit diri é nou manjé diri. Sa vé di ke tou sa KBM ka fè, nou ka matéryalizé. Sa vé di ke nou pa ka palé dè biten ke nou pa konnèt. Nou ka èkspérimanté é apré, nou pé échanjé avè dòt moun. Paske pon moun pé pa di nou sa nou ka di la pa vré. Paske té ni moun la, é sa ki té ankò pli, vréman ki té ni on sans ki té trè fò, sé dé timoun. Sa vé di ke sé si ke travay-la, i ké kontinyé é ke nou vréman an balan, paske lè ou mété timoun douvan adan sa ou ka fè, ében, lè ou rivé, sé timoun-la, yo oblijé kontinyé travay-lasa, paske lè i ké pati lékòl, i ké èspliké ti kanmarad a'y, i ké di, mé non, a pa vré, yaw. Lè timoun-la ké èspliké sa, yo ké oblijé kwè'y. Donk, nou ka kwè nou fè on bèl, kijan, transmisyon. Transmisyon, é sa té vréman, vréman bèl. Vwala, sé sa an pé di si jouné-lasa. Òmi, bon, jouné-lasa byen pasé, nou té byen òganizé. Nou té ka atann tibwen plis moun, mé malérèzman, té ni onlo manifèstasyon toupatou. Onlo manifèstasyon, péryòd-lasa toujou ka ni on pakèt manifèstasyon, é byen évidaman, sa ka... Mé mwen ka kwè ke fò wè nou vlé'y, é sa ki fèt, an ka fè Robert konfyans, an ka fè zòt konfyans, pa ni pon pwoblèm. É sa ki atiré atansyon mwen, sé moun ki la, ki pozé, ki trankilman ka gadé, ka touné, ka viré, ka palé, ka pozé kestion, ka di, mé kijan sa ka fet, kijan fè, alò nou vwè on aparey ka égréné diri-la, ka tiré pay a diri-la, nou vwè dé biten ki véritableman ka pèmet nou konprann ki péyi-lasa, ében, ni onlo résous andidan a'y, é sa enpòtan toubònman. Alò, Robert, lé komin lé pli aktif jòdi jou alantou a sa, paske de pli an pli, chak komin ka pran balan a yo, é yo ka resté a ritm a yo osi, a nivo a diri-la, é a nivo a dot biten osi, piske ni dot pwodui, ni dot biten ki zò fè, é ke zò ka kontinié travay avè lé moun asi dot biten, sa enpòtan. Wi, sétadi ke nou pa dan lirjans, nou ja la di sa AKBM. Sétadi, AKBM, lè on moun vin travay avè nou, i sav la i vin. I sav, wi. Nou klè avè'y. A pa folklò, a pa on kou nou pa ka enskri, a pa on kou nou ka fè, nou ka enskri nou adan on démach a lémansipasion é la souvrènté. Wi, ni on moun ka kriyé. Wi. Non, mé ou pé kontinié palé, en, pa ni pwoblem, en. Nou ké pétet met moun-lasa a lantèn, nou ké pran dé kestion osi ke moun tini, é donk, é dayè pou yonn, nou ni on moun an bout a téléfòn-la, nou ka pran kestion on fwa, on fwa, é ti bien bonjou. Alo? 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 Wi, nou ka kouté'w, an direk asi Radio Tanbou, nou ka kouté'w. Wi, non, mé a pa on oditè, li té, sé Claude, Claude Poulet, ah, Claude. Responsab AKBM. A té vlé soulinyé on sel ti biten, poukwa? Paske tibwen pli ta, fo ay chèché on moun, é an pé rivé a pa la. Donk, an té ka tyenn a di dé mo, é vwala. Donk, mwen, an té vlé, atravè pwoblem a diri-la. Alò, Claude, rètou a'w ka doublé pawol-la. Donk, si ou pé étenn fòs a'w, paske rètou a'w ka doublé pawol-la, ka tann li an... An koupé radyo-la. Dakò, dakò, an koupé radyo-la. Ou pé alé. Donk, an pa ka tann mwen. Bon, ou pé alé, wè, an té ka di'w konsa, ke atravè pwoblem a diri-la, an té vlé fè bay dé mo ankò si kijan mwen, an vré, konkrètman, apré èkspérimantasion, kijan la non-dépandans manifesté'y. Ou ka vwè? Paske sa trè enpòtan. Mwen, an ka pansé on moun ki ka planté diri, a pa senpleman on piébwa, on légim i ka planté. Fo vwè ke i ka apwopriyé'y espas a'y, i ka apwopriyé'y fason dè fè a'y, i ka èkspérimanté, i ka bokanté avè dot moun, é an sans-lasa, i ka pran'y an men. Sa sé prèmié nivo-la, sétadi, i ka pran an men, ba... Way. Téléfòn a'y koupé. Bon, an ka èspéré ke i ké rèkriyé. Alò, Robert, ou té ka èspliké on biten, an ka kwè, lè vwè nou arété, nou... Si ou té ka palé dè lé koté yo ka planté diri, ou té ka palé dè... Wi, alò, non, mé sé Claude té ka èspliké sa toujou, en. Nou ka enskri nou adan démach a lémansipasion é la souvrènté. Sé sa. Nou ka enskri nou dan la diré. Mouvman-la, paske KBM, a pa on asosiasion, sé on mouvman. On mouvman, éfektivman, tout à fait. Sa klè, i ka enskri adan sa. É donk, sa nou pé di dimanch, nou enskri kestion a la souvrènté alimantè, nou koumansé enskri adan konsians a pèp an nou. Adan konsians kolektiv a pèp an nou. La kestion politik. É nou ka ay pli lwen, nou ka di avi an nou, en, mé sa ka angajé enki nou, piske nou, tout an respektan sa chak moun ka fè, sé sa nou ka fè la, dè pwen dè vi an nou ki politik. Kijan pou transfòmé rapò an nou a lavi, a kolonial é o monn kolonial, ki pou chanjé'y. Dè pwen dè vi nou, sé sa ki fo fè. Paske menm si dèmen ou té émansipé, ou té Léta, mé si ou pa travay pou chanjé rapò-lasa, ou pé rivé a lé menm rézilta. É sé pou sa, nou, nou ka fè dè diri, non pa on machandiz, nou ja di, mé on pwodui an pwoksimité, paske nou ni on konsepsion dè dèmen, a on dévlopman an pwoksimité. Tout à fait. Paske nou pa ni entéré antré adan sa yo aprann nou, sa yo enpozé nou, sé... Alò, èspliké tibwen, dévlopman pwoksimité, sa vé di chak moun dwèt ni ti karé diri a'y bò kaz a'y. A pa sèlman diri, la, tout moun ka kréyé espas dè pouvwa a'y. Espas dè vi a'y, an fèt, sé sa. Vi a'y, an pwoksimité. Owa kaz a'y, an katié a'y, an pwoksimité. Fò nou sòti adan konsepsion ke Loksidan ban nou, sé ke Léta. Léta pa net. Fòma Léta pa net. Fòma Léta ka korèsponn a bizwen a yo d'èksplwaté lé pèp. Ou ka swiv? La forme de représentation, paske lè ou ka pozé pwoblèm-la konsa, égalman ou ka pozé la forme de la représentation osi. Fò chak moun an kapasité a réprézanté li menm an vi a'y toulé jou. Tout à fait. É non pa délégé pouvwa ba isi lavi a dot moun. É sé sa, kon sa nou ka, sé pou sa nou ka di moun apwopriyé yo diri-la pou yo, apwopriyé yo konésans a diri-la. É dayè, sé pou sa, dès le départ, zòt di, fo pa nou ba nenpòt ki moun klé a lèstomak an nou. Ni klé a lèstomak a'w, ni klé a vi a'w. Wè. Fo pa moun ka ba dòt moun klé a vi a yo, ki ka otopwoklamé yo sachan é réprézantan a lézòt. Or, dé moun ki ni èkspéryans inimajinab de la vi, an pèp an nou. Ay si maché a Manriyo lé dimanch, pou wè jan moun-la rèsponsab a vi a yo, a òganizasyon ékonomik a yo, tousa. É o non de kwa yo ké ba dòt moun klé a vi a yo. Donk, fò twouvé on fòm de réprézantasyon ki pa ni ayen a vwè ni sa yo aprann nou, toupatou yo fè, yo ban nou lakonésans, é nou sa konsidéré kòm inivèsèlman valab. Sé sa. Fò nou sòti adan sa. Sé sa nou ka kriyé, nou ka byen on dòt modèl de sosyété. Sinon, nou pé jen fè le kapitalisme mieux que les capitalistes. Jamè. Ni le kolonyalisme mieux que, é menm si nou... Paske yo ni dé santèn d'anné douvan nou, pa rapò a sa, sitou kan yo volé sivilizasyon an nou osi. Ében, fò di sa. Alò, an ka ba'w on ègzanp. Mwen fini, nou ka ba'w on ègzanp. On moun jòdla, an Gwadloup, i ka tonbé malad. I kay lopital, i pa péyé. Wè. I kay aka famasyen-la, i pa péyé. I kay aka médsen-la, i ka péyé. Sa pé ba moun-la lilizyon é lenprésyon, mi bon sistèm mi. Wè. Sòf ke, si i rèmonté a la sous, ola lajan-la sòti, i ké wè an réyalité, sé li menm ki ka péyé biten a'y. Sé lajan a'y, wi, byen si. Mé si ou ka antré adan menm sistèm-la, pou finansman-la, ou ké oblijé dèmè avè le Fonds monétaire international ou autre, paske ou enskri adan sa sistèm oksidantal-la, mé le kapitalisme, sé le curatif. Exactement. Nou, démach an nou de pwoksimité, sé mèt an plas on sistèm, an sé le préventif. Anpéché ke moun malad. Konsa, Léta gwadloupéyen dèmen, sa adan bidjé a'y, i pa ni dé milyar a konsakré o kiratif. Sòf pou lé kèsyon fò nou travay anlè'y, kon lé réparasyon, lé frakti, lé biten, anfen, brèf, sé on lòt déba. Kwa. Donk, sé pou sa, ni entérè pozé kèsyon-la dèmen, jòdla. Exactement. É pozé otrèman jòdla. Sinon, nou kay dan lé menm pwoblèm. Lé menm dézilizyon, kon yo ka di. Kon lòt péyi, swadizan dékolonizé, endépandan, jòdla, ki oblijé kouri dèyè ansyen kolonizatè-la pou di, vin sové nou. Wè, ban nou lajan, ay dèyè le Fonds monétaire international é tousa. Wi, Marie-Laure. Mwen té vlé rajouté on biten pa rapò a sa zòt té ka di toutalè-la. Ou té ka palé dè pwoksimité. Alò, sa nou koumansé pa fè dépi désanm, ou ka vwè mwen, poutan mwen, an pa on agrikiltè, mé bon, sé vré ke papa mwen té ka planté, manman mwen, yo toujou ap mennen nou an jaden. Mé ka nou fè, enben, dépi désanm, enben, nou ka koumansé, nou ka fè dé zatèlyé pou nou échanjé ansanm, pou nou aprann planté diri. Donk, an té ka fè atèlyé on jan toupatou, èvè dé zagrikiltè, èvè dé moun, é an ka di'w, an té ka rankontré dé moun fòmidab. Nou ay adan dé lékòl, ola nou vwè dé timoun ki adan sizyèm, senkyèm. Enben, sa ka fè, sé vré, sa ka fè vrèman, sé timoun-la té ka pozé nou dé kèsyon, yo ka di, mé atandé, madanm, mésyé, nou té la, nou adé, mais le riz ne pousse pas ici, c'est dans de l'eau, c'est des rizières, mé vrèman, é sé la nou té ka rann nou kont ke lè yo fòmaté lèspri a'w, sa difisil pou'w dè kwè adan'w. Pa kont, sa ki té bèl, sé ke lèfèt ke ou ka planté, ou ka vwè i ka pousé, la ou ka di, enben, la yo kouyonné'w. Dakò? É pou kontinyé avè tou sa nou ka di, la kounyé-la la, lè vwè nou vwè kijan diri-la ka pousé, an vwè té ni on manmi, lè vwè vwè diri-la, grenn diri-la, o bout dè 8 jou, koumansé pousé, i di, oh, oh, é diri ka pousé an Gwadloup. Donk, sé pou kijan sé moun-la té dè, vrèman, sé moun-la, sa té vrèman èkstraòdinè pou yo. Donk, sé sa an té vlé rajouté antretan. Non, mé sa bèl sa ou ka di la, é byen évidaman, si nou pa, é lè ou bè di toutalè-la, té ni dé timoun ki té la é tousa, é vou menm di sa, sa vlé di ke fo asiré rèlèv-lasa, é fo lékòl-la pran le relè. Si lékòl-la pa pran le relè, nou ké ni on bèb bab. É déja nou ja adan on bab adan lékòl-lasa, piske a pa lékòl an nou, sé on lékòl ki pa an lyannaj èvè anviwònman an nou, èvè ayen ki tan nou, istwa an nou é tousa. Donk, sa ka pozé on sèten nonb dè pwoblèm. É zòt ka rézoud sa èvè lèfèt ke sé timoun-la ka alantou a zòt, Robert, sé sa osi. Ah, pi bèl moman ki té ni dimanch. Pi bèl moman, sé té sa. Ah wè, sé lè a 3 zè, si an pa twonpé, 3 zè, wi, wi, sonnant é pétant, lè on, konbyen, senk, sis, sèt timoun, yo gouté diri a yo, diri a tè a yo, é nou légé yo senbolikman éritaj-la. Nou di yo, mi ta zòt, sé zòt ki ké fè afè-a dévlopé sa. Tout à fait. Yo gouté diri a péyi a yo, yo gouté, yo manjé'y. Sa té on moman èkstraòdinè. É sé pou sa nou ka goumen an réyalité. Sé konba-la, en. Mwen ka kwè ke sé konba-la, é sé pou sa zòt la jòdi-la, é zòt ké la toultan, en. Toultan ke ni biten a di anlè sa, zòt ké la, en. Mwen, sa pa pozé an pon kalité pwoblèm. Antouléka, jòdi-la, èvè èkspéryans-lasa, é èvè rènouvèlman a'y tibwen pita, dòt koté an péyi-la, piske ni dé moun ki anvi ke yo vin fè sa an komin a yo, ke yo anvi asi plantasyon a yo, dòt koté, paske, alò, ni on biten zòt di ki enpòtan, ni on moun ki di zòt, wè, i anvi planté diri pou i vann, zòt di, awa, zòt pa adan sa. Nou pa di pa fè dòt moun, en, wi, mé sé on chwa. Lavi fè chwa. Nou pa fè le choix de la marchandise, nou fè le choix de notre société. Konprann, non ? An sosiété de pwoksimité ki ka pèmèt moun planté bò kaz a yo é rékòlté é fè dòt biten. É sa enpòtan paskè sé moun-la ki di, mé kijan an kay fè, mwen dékòtiké, kijan mwen fè ? Alò, ni on ti aparèy kan vwè ki tou senp, dapré mwen, ki véritableman ka dékòtiké biten-la. Alò, èspliké nou sa tibwen, Robert é Marie-Laure. Alò, wi, wi. Vas-y. Alò, sa nou té ka di, sé ke nou ka di moun, nou, dévlopman-la nou ka pwoné la, é nou ka asimé, sé on endistri léjè. Wi. Si nou pa pran chimen an endistriyalizasyon léjè, nou ja pèd fil an nou an Gwadloup. Osi. Sa ki ké rivé. Nou ké antré adan dévlopman lou, é ki di dévlopman lou, ké di ke fò achté gwo traktè, fò achté gwo sesi, gwo sela. Ki kapasité a Léta gwadloupéyen dèmen d'antré adan on lojik kon sa ? Alò ke nou, mé sé lojik-lasa ka antré. Poukwa ? Paskè kòm nou présé pou lèkspòtasyon, nou présé pou striktiré le marché entéryè pou lèkspòtasyon. É ni on pati ki présé pou fè lajan, sé sa. Si ou ka di, kòm nou présé, mé si nou antré adan on dévlopman apézé, on dévlopman apézé ki pa ni ayen avè sa loksidan. Mé tèm-la bèl, on dévlopman apézé, tèm-la bèl. Apézé, é pou pwodui de labondans, ben apézé. Tou pré, tou pré, sé pou sa fò nou fè jaden bò kaz. Nou ni on ègzanp konkrè, nou pa envanté ayen an KBM. Ni jaden bò kaz. Wi, Robert, ou pa oblijé arété, lè téléfòn-la ka soné, pa ni pon pwoblèm, nou ni on moun an téléfòn-la kanmenm, nou ka ba'y lapawòl, é ti byen bonjou, alo ? Ében, byen bonjou, byen bonjou, an pa té pé pa entèvyen. Donk, sé Bernard. Donk, an ka rèmèsyé, félisité Robert é tout ékip a'y, travay ke yo ka fè. Sa trè, trè, trè bèl, é dimanch nou pasé on bèl, bèl moman. Donk, sa an pé di, sé ke atravè dévlopman, jan Robert ka èspliké'w lé biten, é fò nou konprann ke nou, nou ka travay de fason ke pou pèp Gwadloup, tout pèp Gwadloup pé ni grenn diri pou yo ké pé planté ensésaman sou pé. Donk sa, dan on prèmyé tan, faz-lasa nou ka éséyé mèt an plas, nou ka mèt an plas, nou ja ka. Nou ja ka mété an plas. Nou ja ka. Nou ja ka. Dakò ? Pou tout pèp Gwadloup ni grenn diri a'y pou i pé planté. Toutafè, toutafè. Donk, nou ka travay a nivo-lasa, an sèktè an nou. É an ka rèmèsyé Robert, rèmèsyé Claude, dè konfyans-la ke yo ka fè nou la, an lakou-la. Donk, mèsi ankò, Robert, é mèsi, Claude, èvè tout ékip a'y. Donk, nou ka woulé, nou ka kwè adan sa, é an ka pansé ke bòd lanmè pa lwen, kon yo ka di. Egzaktéman. Donk, woulo bwavo pou travay-la ke yo ka fè. Mèsi anpil. Mèsi anlo pou apèl-la, pa ni pon pwoblèm, nou ka raplé lézoditè ki yo pé toujou kriyé nou o 21 66 48 oubyen 21 66 45. Dé niméwo téléfòn a dispozisyon a zòt, é pa ni pon pwoblèm, zòt pé entèvyen asi sijé-lasa ki ka parèt nou ni on enpòtans kapital adan fiti dévlopman a péyi an nou, é byen évidaman. Donk, alò, Robert, ni on biten té ka di, é oditè-la ka pétèt frolé sa, sé lèfèt ke chak moun ni grenn diri a yo a kaz a yo pou yo planté. É asi on tou piti sirfas, ou pé fè on sèten nonb dè kilo. Alò, rakonté nou sa tibwen. A wi, dayè, nou ni èkspéryans a Marigalèn. Prèmyé koté nou fè diri, alò, ti kajèt, sé ti kajo-la, la ka fè konbyen apéprè ? Menm pa 2 mèt, 2 mèt, kwa. Wè. Yo té ni pou fè 10 kilo diri, en. Wè. Sa vé di nou an kapasité a pwodui de labondans an pwoksimité. Fò ban tan mwen. Ah, mé, ah non, mé Gérard, sa... Ou ban plan mwen, tèren mwen a paré, an nétwayé mwen tousèl an mwen. Simenn-la, mwen mennen ba vou, pa ni pwoblèm. Nétwayé mwen tousèl an mwen. Alò, sa vé di ki biten ? Sa vé di, sé dé konsèpsyon di dévlopman. É fò nou abòdé kèsyon-lasa avan nou pasé a la souvrènté. Paskè fò nou abòdé, sé dé konsèpsyon. A lépòk, té ka di dé lign, dé vizyon é dé konsèpsyon di dévlopman. Èskè nou ka antré adan on dévlopman lou, on endistriyalizasyon lou, on biten lou, ka enskri nou de fèt adan le Fonds monétaire international, ou adan lézòt òganis. Paskè fò nou ka achté lajan pou achté endistri lou la. Egzaktéman. Ou èskè nou ka antré adan on endistri léjè, ki ka mandé dé biten, kè nou pa antré adan pon biten lou yonn, mé dé, kè nou fè jéni an nou travay pou kréyé ékipman striktiran an nou. An ka ba'w on ègzanp. Nou fè, dimanch, nou montré ki nou asé ankò dé dékòtikèz. Mé an pa kaché, nou antren dè travay si sa, en. É fè dé jenn Gwadloupéyen ki ni jéni, kijan pou fè on dékòtikèz. Egzaktéman. Mé sé sa kèsyon-la. Mé sé... É pétèt pli avansé ki tala ki la la. Mé évidaman, é pli avansé. Si nou pa ankò, si nou pa fè chwa dè dévlopman-lasa, rapidman, nou ké lésé péyi an nou an men a lézòganis finansyé. Toutafè. Paskè mwen, le kapitalism, sé le kapitalism, en. Ou pé tropikalizé, ou pé gwadloupéyanizé, ou pé koloré, i ni dé règ, dé lwa ki ka réji. Ou pé alé la ou vlé. Sé biten, ou ké chanjé koulè a po a moun-la, mé rapò a'y èvè la pwodiksion, sé pou sa yo ka rélé rapò de pwodiksion, nou pa ka pozé kon sa, nou. Nou pa dan dé rapò de pwodiksion kapitalis, nou ka pwodui an solidarité. Sé pou sa nou woumèt lé koudmen an avan. É mèsi pou lé kanmarad dé zanné 70 ki montré nou chimen-lasa. Tout à fait, tout à fait. Nou ka priviléjié adan lé lakou, pwodui kolèktivman. Pwodui kolèktivman pou nou pé ni, pwodui de labondans kolèktivman. Tout à fait. Sa fò, sa. É sé pou sa an ka di'w, nou, mwen ka kwè sé chimen-la, en. Mé sé on vizion a la sosiété a dèmen. É apré, non sèlman ki valab pou la Gwadloup, mé tout lé pèp di monn jòdla ki ka pran fè. Ou ka suiv, en? Tout à fait. É an té ka pran ègzanp le kiratif, sé menm biten pou kiratif-la, en. Fò nou priviléjié le préventif. Fò lé kanmarad jòdla ki o konba, é an ka pòté on gran salitasion ba yo, ki douvan lopital-la toupatou, ki ni rézon rézisté. Mé koumansé déja antré osi adan on réfleksion si sa yo ka kriyé le préventif. Sinon, nou, chak fwa nou ké anfas, menm adan gran, gran lopital-la, nou ké anfas a menm pwoblèm-la ankò. Tout à fait. Alò, eskizé mwen, Robert, ni on moun té ka kriyé nou si le 21 66 45. A, nou ka di, eskizé nou, nou fè on fòs manèv, donk dèyè kriyé nou, pa ni pon pwoblèm. Nou ké fè sa, i fo, alò, ou té ka di, wi. Non, sé jòdla, nou antré a on moman a démach an nou an Gwadloup, nou ka di nou an Gwadloup, paske nou pa tousèl, ni on pakèt moun an Gwadloup ka fè on pakèt biten. Sé déja koumansé, sé pou sa nou pa pou linifikasion sistématik, linité sistématik, nou pou léchanj d'èkspéryans. Tout à fait. Fò nou bokanté èkspéryans. Tout à fait. Nou ni on moun an téléfòn-la, épi byen bonjou. Ay, awa, an pé ba'w lapawòl, si ou ka voyé dézòd konsa zòrèy an mwen. Eskizé mwen, té kolé, mwen té koupé, an pa sav ki touch an té touché. Bon. Wi, nou ka kouté'w, kon la sa bon, pa ni pon pwoblèm. Bon, bonjou, misié Robert, bonjou, misié Robert, ki pa dan studio, bonjou, misié Gérard. Bonjou, madanm. An pa tann ayen, an pa tann ayen, an pa ka tann non mwen. Fo pran kas-la. Ouvè mikwo-la pou misié-la tann, misié Gérard. I ka tann, i ka tann. Fo i pran kas-la. Bon, an tann zòt palé dè, sa trè entérésan tou sa zòt ka di la, ja byen kouté, ja byen tann, lidé, an pa pé vin koté zòt. Apré dékòtiké, an di a zòt, eskizé mwen dè di lè mo zòt la, en. Èske sé on aparèy zòt fè isi dan zòt menm oubyen sé on ti aparèy zòt fè vini? An en, pou ki rézon an ka di sa? Papa mwen té fè on aparèy a pliché koton, a pa akòdéon, a tiré grenn andidan koton-la. An ni biten-la an tèt an mwen toujou jiskatan on jou an té jis désiné sa. An té enmé sav si sé on biten, paskè sak diri-la tèlman fini tèlman piti, èskè sé avè on aparèy achté, ou alò si sé yonn sòti an kabèch an nou, kan di an kabèch an nou, an tèt a Gwadloupéyen ki rivé a fè yo menm. Sa ka entérésé mwen paskè an trè entérésan, trè entérésé pa tou sa ki ka sòti dè lòdinè, dè koté an nou, dè pyébwa an nou, dè douvan pòt an nou. Dakò. Andidan kaz sa ka entérésé mwen. Dakò. Bon, é sa, an ka pozé zòt kèsyon-la. É misié Gérard, wi. Bon, an ni on komisyon an pòté pou moun, i pa rèsté lwen dè simenn pwochèn. Alò, réponn lè an ka kriyé'w, si an rivé. Pa ni pwoblèm. Pa ni pwoblèm. Ou ja konnèt. Pa ni pwoblèm. An sòti vérifyé sa, i an chimen an bon, i ké bon simenn pwochèn. A pa di, misié, pa pozé kèsyon. Dakò, pa ni pwoblèm. Bon, an ka kouté zòt, alé. Mèsi anlo, Michel. Kenbé fò. A byento. Bye bye. Mèsi. Bye bye, a byento. Vwala, ében, Robert, ou tann kèsyon a Michel tibwen, é sé asi sa nou té yé, dayè, dapré mwen. Wi, nou ja réponn a kèsyon-lasa, sa di kè matéryèl-la ni la, non, sé vini nou fè'y vini. Mé nou ka toujou adan kad on endistriyasyon léjè, a sé on tou piti matéryèl nou fè vini. Mé vini, vini osi, nou ja ka travay anlè'y pou nou fè'y. Nou chajé dé moun dè fè'y. É pou fè'y tibwen évoliyé. É fè'y évoliyé, ba'y tèknisité, mé toujou adan kad on endistriyalizasyon léjè. Nou ka wè sa ankò pou péyi an nou rété non dépandan, tèknikman, tèknolojikman. É kè nou pa ni ay pran tout prèri an nou, tout tè an nou pou nou pé sa mèt endistri lou, pou nou pé sa pri avè sa apré, sa. É non sèlman sa, mé kòm fò ou ni on sèvis apré-vant, sé mésyé ki di yo vin, yo ké vin asiré sèvis apré-vant-la. Wi. Mé lè yo ka vin dèyè yo, toujou ni on lawmé, toujou ni on mako, toujou ni on gwoup ka vin dèyè do a yo, gwoup Wagner ou pa, ka vin dèyè do a yo, é apré sa, ou pri. Ou pri, ègzaktèman. Sa an té ké vlé rajouté osi, finalman, yo pa ka aprann nou ayen, padavwa lè nou ka gadé byen fanmi an nou avan, ka yo té ka fè, yo té ja ka fè menm biten-la, sétadi kè ou ni on ti mòso tè, é yo té ka planté tout biten anlè, an ka chonjé lè vwè nou lévé piti, fanmi an mwen dèyè kaz-la, i pa té gran, mé pa té tini ayen pa té ka manké, tout pyébwa, tout biten. Donk, si ou vlé, konyéla la, an ka kwè kè sé sa ki anfoui andidan an nou kè nou ka fè rèsòti, en. Tout à fait. É Robert byen èspliké kè nou ay la, i fo, sa vé di kè nou fè on travay avan adan nou, pou nou pé sa pé rivé a la, paskè nou ka rann nou kont, lézòt pèp aktyèlman, enben, tout moun-la à la recherche du mieux vivre, du mieux être, de tout kalité biten. Sa vé di kè yo ka éséyé planté manjé pou i sé bio, pou i sé tout kalité biten, sa vé di kè yo ka déplasé yo an péyi a yo, yo ka vin an ta'w pou i ta'w, é apré yo ka rann yo kont kè finalman, kòm sa yo fè la pa té bon, enben, yo ka rètounen a sa ki té ka fèt avan. Dakò ? Sa vé di kè tou sa i ka planté, tou sa i ka fè, i ka di'w fò sé dé biten natirèl. É de plis an plis, nou ka vwè onlo pèp konsa, lé pèp ki ka chèché a planté kon nou ka fè, a mèt yo ansanm, solidarité, tout biten sé le solaire, sé di natir. Donk sé vrèman asi sa kè nou yé osi aktyèlman. Tout à fait. An tou lé ka, sa enpòtan toubònman. É byen évidaman, nou ka byen konprann jòdi-la ki i pa saji ankò kè nou tonbé adan lé menm pyèj ki pasé é ki véritableman ka mennen nou asi pò-la, ka mennen nou adan, avè dé grenn ki Monsanto notaman ka voyé ban nou, ka trafiké. Donk, i pa saji dè sa, i saji pou nou dè pran an men biten-lasa, pran an men agrikilti an nou é pran an men osi santé an nou, padavwa pa vwa dè konsékans, sé santé an nou ki an jé. Absoliman. Egzaktéman. É sé pou sa, ni on biten ki enpòtan la, a nivo-lasa, sé fò nou rèpran lé savwa tradisyonèl. Fò nou rèpran lé savwa tradisyonèl. É ba'y sans. É sé pou sa, d'ores et déjà, pwochen gran randévou an nou, en, ou té ka pozé kèsyon-la, bon, an ka ba'w li, kon di Radio Tanbou an scoop, kòm dabitid. Pa ni pon pwoblèm. Sé le 17 jiyé, nou kay koumansé lékòl AKBM. Lékòl AKBM. Oh, mé sé on jou, en, le 17 jiyé. Sa ka fè 1 an ki lé rézistan lari-la, le 17 jiyé. A ben, egzaktéman. Mé nou ké dédyé yo moman-lasa. Sé on jou sérié. Nou ké dédyé yo moman-lasa. É jou-lasa, sòf si yo ni on gwo, gwo biten yo ka fè jou-lasa, nou pé toujou dékalé tan, nou pa pran pwoblèm, sa. Pa ni pwoblèm, dakò, dakò, sa enpòtan. Mé antouka, jou-lasa, nou kay koumansé on fòmasyon dé fwa pa mwa. É prèmyé tèm-la, alò, lyé-la, nou ka atann konfimasyon, mé asé rapidman, Radio Tanbou ké ni, sé ki aprann planté èvè doukou-la. Èvè doukou-la. Tout moun ki entérésé jou-lasa. Alò, pou moun ki pa konnèt ka sa yé doukou-la. Alò, sa nou ka kriyé, nou di sézon-la, moman-la pou planté. Sézon-la, moman-la, dakò. Ki doukou planté, ki biten, ki doukou planté, ki biten. Fò nou fè dè sa on konésans élaboré. É nou ni on moun, dé ou twa moun ki ni jòdla, yo an mézi dè aprann dòt moun sa. Aprann dòt moun sa, sa enpòtan. Tout moun ki ka kouté, ki entérésé. Paskè lé zansyen té trè bazé anlè sa. Anlè sa. Mé sé on syans. Sé on syans, sé on syans. Sé on syans ki sòti la, i sòti. I sòti la, pou i té sòti. Pou i té sòti, egzaktéman. Sé on syans. É fò nou rèpran tout savwa tradisyonèl, tout syans-lasa, donk nou kay fè koumansé fè on fòmasyon anlè sa, é lòt fòmasyon-la, sé si kijan nou ka aprann fè konpòs, èvè tou sa nou ka manjé. Sé pou évité fè sé mésyé voyé tout sé lajan nou ka pasé achté biten anba sé mésyé, dé biten salopé anba sé mésyé. Ou ka suiv ? Donk, prèmyé randévou-la, 17 jiyé, nou ké vwè, anfen, an fonksyon a dat-la, nou ka konfimé sa asé rapidman. Sé anlè doukou-la. Anlè doukou-la. Nou ka vini, chak moun ki vini lalmannak a yo, é nou kay travay èvè dé spésialis an nou, an pé di sa konsa, ki kay aprann moun kijan pou, ka pou planté, ki tan pou planté, kijan pou planté, lè yo ka gadé syèl-la. Wi. Mé sa, sé osi zansèt an nou ki ban nou sa. Toutafè, toutafè, sa klè, sa klè, sa nèt é sa prési an lèspri an nou. Wi, Marie-Laure, ou té ni on biten a di, non, sa kay ? Non, non, sa kay. Sa kay. Alò, Robert, sa té vé di pa, paskè ou palé dè kongrè AKBM, alò, sé kijan AKBM òganizé adan lé komin, an déwò dè lakou, èskè zòt ni on déwoulman politik, pito politik, sé pito sa an ka vwè, piskè ou di mwen zòt sé on òganizasyon ki pou ou nomé le nom de politique, paskè sé on politik ki zòt ka voyé douvan. Sa pa jéné nou, en. Sa pa jéné zòt. Sa pa jéné nou, en. Nou ni pwennvi an nou, nou sé on mouvman ki pou transfòmasyon a lasosyété, transfòmasyon a rapò an nou a lavi kolonyal, transfòmasyon a le monde colonial. Donk sé sa nou ka di, sa pwofondéman politik. Senpleman, sé chwa an nou, nou pa ka enskri nou adan le champ républicain français. Sé pou sa nou, anlè kèsyon a lé zélèksyon, nou ni on pwennvi prési. Nou pa ka enskri nou adan le chelchérisme, nou pa ka enskri nou adan sa. Mé sa pa vé di kè nou pa ka, dòt moun ka fè chwa yo, en, mé nou, a pa chwa, nou adan chwa. Nou pa chwa, nou fè chwa dè konstwi andidan sistèm-lasa, konstwi sistèm an nou, pwogrésivman. Tout à fait. Pou mwen pé sa pé kontinyé anlè sa Robert ka di, anlè sa nou ka, poukwa èskè nou ka pansé sa ? Paskè nou ka vwè, nou ka fè lékòl a yo, nou ka fè lé menm lékòl ki yo. Chak fwa ou rivé on koté, ou toujou sou. Sa vé di kè anlè a'w toujou ni on moun. Sa vé di kè ou sou chèf, ou sou kapitèn, ou sou kaporal, ou toujou ni on biten. É poutan, Nou ni lé menm zétid, yo ka mandé nou, fanmi an nou ka di nou, pa oubliyé, fò ou fè dé fwa plis éfò, en. Sa pa nòmal, piske si ou sé on èt imen kon tout moun, ou pétèt ka fè menm biten-la, lè ou rivé, si zòt rivé ni on pòs a délégé, ében, si vou ni kapasité-la, poukwa fò yo di'w, ében, vous savez quoi, il faut attendre, il faut revenir, épi lè ou revin, ou ka vwè ke, ében, lòt-la ki kolonizé'w la, sé toujou li ki la, é i ka ba'w zòd. Donk, sé tou sa osi ki ka fè nou fè dé chwa kon sa. Toutafè, sa enpòtan sa ou ka di la. É an té ka gadé on biten konsènan, jistèman, an té ka kouté on madanm talè-la ki an pasé toutalè-la, Nathalie Yamb, ki té ka palé jistèman di fran CFA, é té ka di ke fo véritableman ke lé Afriken koumansé andidan péyi a yo, kréyé moné a yo, é apré sa, dévlopé yo, dévlopé moné-lasa. Paske le fran CFA, i ka fèt an Frans, en, i fèt an Frans, en. É byen évidaman, sa sé on ègzanp otila lé Afriken, jòdi-la, yo ka pran rèsponsabilité a yo a diféran nivo. Sa vé di, é sa pou di osi pa rapò a sa, sé ki laprès oksidantal, ki li ka déplwayé tout zèl a'y toupatou pou asimilé moun, pou fè moun konprann ke, é pou rann vou pli dépandan ankò, près-lasa, ében, i pa bay sé èkspéryans-la ki ka fèt an Afrik la, é menm isidan, en, pafwa trè souvan, pou ni aksè a laprès ofisyèl, sa sé on véritab pwoblèm, padavwa, ében, nou byen ka rann nou kont ki jòdi-la ankò, élèksyon pasé, mé sé konsi élèksyon té arété tout biten, ke on viris, ében, i arété pou di'w ay voté, apré sa, i ka rouvin dèyè'w. Ni on pwoblèm. É byen évidaman, jòdi-la, sé sa ka fèt. Lé médya, sé véyikil a on sistèm ki fo mété akoté totalman, Robert. Non, mé ou ka pozé mwen on pwoblèm la, piske an pa dakò avè'w, paske ou ka di mwen, mé nou sizi adan laprès ofisyèl, jòdi-la, la, mi, la. Voilà. An pa konprann. Ou ka pozé mwen on pwoblèm. Hein ? Nou sizi adan laprès ofisyèl bomaten-la, sé sa ki laprès popilè, laprès gwadloupéyèn, nou sizi adan bomaten-la. Wi, wi, wi. Lòt près-la, sé près... Anfen, laprès ofisyèl, entre guillemets. Ah bon ? Nou sizi adan laprès ofisyèl, é nou byen, nou byen. Non, mé Loksidan antren dè fouka atè. Sa klè, en. Loksidan antren dè fouka atè la. Bon, i ja montré kapasité a'y an dòt tan a réjénéré, mé daprémwen fwa-la, sa lòt rivé. Ah wi, i ka fouka atè avè lé kriz, dé kriz dè sistèm, sé on kriz dè sistèm, kriz sanitè, jòdi-la, kriz finansyè, kriz sosyal, é jòdi-la, kriz militè, ki an jénéral, sé dènyé moman-la i ka viv la. Egzaktéman. Sé pou sa nou ni entéré sòti adan lé lojik ke sé mésyé enpozé nou. Lojik, donk, ke yo dékrété kòm étan inivèsèlman valab. Sé sa ki anmèdan. É ke souvan menm moun an nou ka répété ke sé sa ki valab é ki ka rèpwodui on konsèpsyon, démach dè transfòmasyon a sosyété nou, a pati dè kòd é dè chéma ke sé mésyé enpozé nou. É sé sa ki pwoblèm-la. Sétadi, sé pou sa, batay-la, jòdi-la, sé on batay ant lé fòs dè konsèvasyon an Gwadloup é lé fòs dè transfòmasyon. I pa sifi dè vlé transfòmé Lagwadloup. I fò nou sav ola nou ka ay, ka ki kontni a transfòmasyon-la. Sé on batay idéolojik ki fò. Ki fò, mé ki ka fèt ant ami, ant frè, fò pa nou twonpé nou, a pa ant lènmi. Mé fò i fèt, fò i entans, fò i entans, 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 paske il s'agit de dèmen. Il s'agit de divini a péyi an nou. Tout à fait. Il s'agit de honorer et respecter sakrifis on pakèt moun fè avan nou osi. Tout à fait. Ou pé ni dézakò, dépité, mé n'empêche ke fò yo té ègzisté. Donk, sé pou sa, jòdi-la la, nou fè on chwa di dévlopman, konsèpsyon di dévlopman, an ka répété, ki pa ka enskri adan espas sé mésyé mèt an tèt an nou. É ke souvan, adan lé zinivèsité òt, yo bouré lèspri an nou avè sa, é menm avè tout bòn volonté nou, nou ka rèpwodui. Nou ka rèpwodui. Enkonsyaman ou konsyaman, nou ka rèpwodui. Tout à fait. Sa enpòtan, en, padavwa jòdi-la, si nou pa pati é fondé sosyété an nou si dè nouvèl baz, nou ké pèd fil an nou, padavwa le kapitalism mondyal, li la, i ka véyé o gren. Dayè, i anvi, i ja anvi, é tout moun ka di sé on vas konplo pou véritableman fè an sòt ke lapopilasyon mondyal i diminyé, pou yo pé sa viv myé, pou yo pétèt rèspiré myé, piske yo ka santi ke véritableman ka manké yo lè, ka manké yo oksijèn, donk yo anvi tjwé moun pou yo pé sa ni plis oksijèn. Donk sa térib, biten-lasa, lè ou vwè ou ka fè konsta-lasa, mé sé le konsta jòdi jou. É sa klè, sa nèt, é sa prési an lèspri an nou jòdi-la, ki sé dé fòs okilt, an plis, sé dé fòs di mal ki la, é ki véritableman ka kwè ki yo ké dominé le mond san pou sela ki pon moun di ayen. É a pati dè moman-lasa, ében, yo ka mèt an wout anlè a'w a tou lé nivo. Alò, dènyèman, nou konprann yo té mèt an wout asi Radio Tanbou, é rès di bonè yo pa fè'y, paske si ou vwè yo té fè'y, nou té pétèt pa la jòdi-la. Sa klè, yo ni lé mwayen dè fè dòt biten ki sa ki fèt dènyèman la la. É sé sa nou di adan dayè on sanblé ke nou fè. Nou di ki yo ni lé mwayen dè fè dòt biten. É yo ni mwayen dè likidé on sèten nonb dè moun ki ka jéné yo an péyi-lasa. Sa klè, sa nèt é sa prési. Donk, fò nou palé dè tousa, fò nou di tousa, padavwa analiz an nou ka mennen nou a konprann jòdi-la ki, si ou vwè ou pa rantré andidan pèp a'w, pou véritableman fè an sòt kè pèp a'w la èvè'w, akoté a'w. Paskè yo ka di kè lé fòs ikrényèn yo, yo kay kaché andidan pèp-la, é pou yo fè pèmèt ki lé Ris tjwé pèp-la, é pou yo di apré sé lé Ris ka tjwé moun. Sé sa ki ka fèt. Sé sa ki ka fèt. É jòdi-la, nou, nou pa fè sa. Nou ansanm, ansanm épi pèp an nou, mé nou pé kaché dèyè, okontrè, nou ké la antan kè fòs dè pwotèksyon pou nou enfòmé, é pou pèp sa sav sa i ka fè, sav sa i ka di osi, lè ou vwè i ka di on sèten nonb dè biten. Mé non, mé mèsi, en. Mèsi, nou pé jenn di mèsi Radio Tanbou, mèsi Gérard é Jean-Claude, en, nou pé lézòt, mé ka palé sa, nou konnèt plis. Nou pé jenn di sa. Non, mé fò nou konprann on biten, en. Fò nou, kouman, lémansipasyon, pou jenn tann yo, moun gannyé lémansipasyon, lasouvrènté, ni a krédi, ni yo ké prété yo li. Sa, fò ou mérité sa. É si pou ni, fò tout responsabilité, tout risk ki ni, fò pa ézité on ségonn. Paskè i saji dè on péyi, i pa saji dè vi a on moun, i saji dè on péyi. É i saji dè jénérasyon ki ka vini. Donk, non, fò pa ou fè lè fou, mé fò ou ka fè responsabilité a sa ou ka fè. Ou ka fè, a KBM, nou ka di sa toultan, en, nou sav fò pèp an nou arété manjé diri blanchi, nou ka fè diri Gwadloup. Toutafè. Dòt moun pa kontan, sé pwoblèm a yo. Piskè ni dé moun ki enskri yo adan on lojik, kè yo la, mé timoun a yo ki pou fèt ja rich. Egzaktéman. Timoun a yo ki pou fèt ja rich, é timoun a timoun a yo ki pou fèt ja rich. Alò, sa vé di, fò ou aksèpté sa kòm étan aksèptab. Konprann, non? Fò ou sipòté sa kòm étan sipòtab, é pa di ayen. É si ou di on biten, sé kè, vwala, konprann, boug-la ka di'w piké'w, é si ou pa piké'w, i pa konprann kijan ou fè ou pa konprann fò ou piké'w. Egzaktéman. Sé sa. Alò, ou palé dè diri-la, pou nou rèvin tibwen anlè a'y, mwen, o débi, an palé jisteman, an fè alizyon a valè nitritif a diri ki yo ka voyé ban nou, ki nou pa sav la yo ka sòti. Alò, valè nitritif, é sa vé di, ka diri-la ni adan'y, ès diri-lasa kè nou ka planté toupré kaz an nou, é sa sèten, moun ké konprann sa fasilman, en. Ou ka planté on biten bò kaz a'w, i ka pòté'w plis biten ki on dòt biten kè ou achté adan on magazen, dè tout fason. Sa évidan. Sa évidan. Donk, valè nitritif lasa i pli enpòtan, i méyè ki diri-la yo ka vin la, é ki trè souvan yo ka anwobé dè plastik. Pa konprann, Robert? Non sèlman sa, en, mé non sèlman sa, mé sé on diri d'èkspòtasyon. Sé on machandiz. Egzaktéman, egzaktéman. Èvè tout sa ki alantou a'y antan kè machandiz. Sétadi osi, fò blanchi o maksimòm pou rédui le kou dè pwodiksyon, oubyen, en, yo ké fè'y. Yo konprann, non? É vou, ou ka manjé on diri ki sé papyé, ou ka mété la. Or, nou pa fè chwa-lasa, nou fè on chwa dè chwazi on diri ki ni pa pélikil a'y, ki, nou ka pran, paskè nou adan on dévlopman apézé. Paskè lè on moun présé pou vann on pwodui, i pa pou, mé lè ou pa présé pou pwodui, ou pa ni menm kontrent. Toutafè. Nou ni on moun an téléfòn la. Alo? Wi, nou ka di'w byen bonjou, éti, alo? Wi, an ka di bonjou, an ka voyé on gwo fòs ba misyé Laventure. Laverdure, Laverdure. Laverdure. Wi. Pétèt i pa vwè ki moun, ou ké di konsa, boug, i ka tann mwen pétèt. Wi, i ka tann vou, pa ni pwoblèm. Ében, ou ké di konsa kè boug-la ki té édé'y la, lè i té adan tout pwoblèm la, avè 4x4 la, avè vwati 4x4 la. Ah, wè, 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 ka wè, OK, OK. Wè, wè. Ah, alò, an ka swété tout fòs é tout biten, é di konsa, mété on plan a diri pou mwen akoté, paskè an ni tè mwen planté diri. Dakò, OK. A pa pou fè komès, non? Non, planté diri pou mwen, pou mwen, pou manjé. Pou ba fanmi a'w manjé, dakò, pa ni pwoblèm. Mwen, pou ba fanmi an mwen manjé, a pa pou mwen fè komès, a pa. Wi, non, sé on boutad. Sé on boutad. A pa sa, si ja rèkonèt ki moun, en? Wi, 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 ki moun. Dakò. Ki moun, ében, OK. Dakò. An ka swété tout fòs an mwen, paskè sé on boug ki ni anlo lidé, é i té an gran difikilté, an ba'y fòs-la. Pa ni pwoblèm. É alè-la, sé li ki ban mwen fòs-la. Mèsi anlo, pa ni pwoblèm. Kenbé fò, fòs é kouraj. Kenbé fò, bye. Vwala, ében, 21 66 48 é 45 dèyè a'y osi, pa ni pon pwoblèm. Zò pé rélé nou pou zò pozé yonndé kèsyon. Pa rèsté nou lontan, paskè an pé rèsté twòp andéwò a lè a gran kozé-la, paskè sé 10 è édimi, é byen évidaman, zò tout ka byen konprann ki, dè tout fason, Robert é Marie-Laure, sé dé moun, pou mwen, sé dé moun ki pòt-la gran ouvè ba yo. Dayè, lè Robert ouvè, pòt-la ouvè. Absoliman. Wi, an plis, nou ni dòt manifestasion jòdi-la, wi, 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 pa ni pwoblèm. Donk, nou ké pran yonn dé kèstion ankò, Robert. Pa ni pwoblèm. Si lé moun ni dé kèstion a pozé pa rapò a manifestasion-lasa, é pétèt bay dé santiman ke zòt rèlvé pandan zòt té la, jou dimanch-lasa, ki pèmèt ki zòt, sa ka konfòté zòt adan pozisionnman a zòt, Robert. Mé sa klè, wi. Alò, avan di palé dè sa, nou ni kanmenm on manifestasion ki enpòtan sanmdi pwochen. Sé owa biten a parkou a spò-la, nou ka vwè la nou yé la, en. Wi, wi, wi. Sé on gran bay koko pou savon, nou kay fè on séri d'asosiasion ka travay avè nou. Donk, ou ban mwen kontak pou nou... Wi, pa ni, yo ké kriyé, yo ké kriyé mwen, pa ni pwoblèm, ok. Donk, nou ja ka, pétèt yo ké kriyé talè osi, dayè, si yo pa tann, yo ké kriyé. É vwala. É pou larèstan, non, Gérard, non, nou kontan, nou kontan. É pwochen gran randévou an nou ka di, sé Doukoula. La osi, nou kay mobilizé pèp an nou, pou apropriyé la konésans. A wè, la konésans, é tout lang alé, pou i métrizé dèsten a'y. É pou i pa délégé moun métrizé dèsten a'y an plas a'y. Sé sa ki pwoblèm an nou. Nou ni on lòt moun, o 21 66 45, Eti, byen bonjou, alo? Wi, byen bonjou. Mwen, an té vlé an konnèt Robert èvè Marie-Laure. An té vlé jis salyé yo. An ka jis di yo ke non mwen sé Lydie. Dakò. Wi, wi. Robert, Marie-Laure ka vwè ki moun? Wi, wi, an ka vwè ki moun. Wi, wi, Lydie. An té vlé salyé zòt paskè sa ka fè on lontan nou pa vwè. Wè, wè. Mé an pa ka oubliyé zòt, an ka suiv zòt. É dayè, an ka félisité zòt osi. É mwen, an ka préparé mwen osi pou mwen menm sòti an larèl-la nou yé la la, paskè dè tout fason, lasosyété ka mité, é fò nou mité, fò nou suiv éfèktivman sa Robert ka di la, fò nou suiv li, paskè avni a timoun an nou an jé. Vwala. É an plis dè sa, sé kè mwen, an ni ti zanfan, yo menm ka mandé sa, paskè yo trè pwòch dè lanati, yo menm ka mandé sa. Dakò. É vwala. Mé défwa, vou sav, nou adan on zafè, nou adan sosyété-lasa, nou menm, nou pri adan sa. É donk la, an ni konsyans dè sa, mé fò nou chèché sòti la, jistèman, pou prévni, pou préparé avni a sé timoun-lasa. Dakò. Mèsi. Vwala. Mèsi anlo. Salyé Marie-Laure èvè Robert. Kenbé fò, mèsi. Mèsi. Tousuit, nou ka pran dirèksyon a le 48, èvè on moun ki an bout a téléfòn an nou, Eti, byen bonjou. Alo? Alo? Wi, nou ka kouté'w an dirèk asi Radio Tanbou. Wi, byen bonjou, byen bonjou. Byen bonjou Gérard, byen bonjou pèp Gwadloup. Bonjou. Byen bonjou kolèg an mwen ki asi plato-a, o. Mwen sé Tati Koko. Ah, Tati Koko. Sa kay? Wi, an byen, an byen, mèsi. Ében, dakò. Ében, yo la, yo ka kouté'w, pa ni pwoblèm. Wi, toutafè. Ou té ja fè on bèl rèpòtaj anlè manifèstasyon an nou, ki té vrèman on siksè. Wi. É moun ka kriyé mwen toulé jou pou mandé mwen ki tan nou ka rèfè'y, mé nou ké fè'y on dòt jan. On dòt jan, pa ni pwoblèm. Paskè sé kolèg-la trè modès, yo pa palé dè tout lé manifèstasyon ki ka vini. Nou ni onlo, onlo, onlo bèl biten ki ka vini. Donk, fò nou di pèp Gwadloup, rété kouté pou tann. É rété véyatif. Rété véyatif, paskè sé koumansé nou koumansé. Egzaktéman. É, entre autres, alò, Robert té ka palé talè-la dè on manifèstasyon anlè lèsplanad Lorisiz. Bòdlanmè-la, wè. Toutafè. Sé on gran bay koko pou savon, on bokantaj popilè plito, an kolaborasyon avè on asosyasyon ki la, ki sé Original. Donk, nou ka fè on gran vilaj. An plis dè maché, dè bay koko pou savon-la, nou ké fè karéman on vilaj mas, piskè sé vakans, kannaval rèpran. Donk, nou ka asosyé tousa pou nou fè on gran vilaj. Ola ké ni, an plis dè maché, ké ni santé, ké ni sansibilizasyon a la sékirité, dé zatèlyé, atèlyé notaman pou aprann fè fwèt a mas, pou aprann fè sèvolan, ké ni chèvo dè bwa pou sé timoun-la, pou okipé yo pandan lé fanmi ké ka pwonmné, ké ni déboulé a la fen a jouné-la. Donk, nou ka di tout moun an nou ki ni labitid vin an Bay Koko pou Savon dè vansé, paskè sa ké ankò pli bèl. Nou kay mèt sa wo, wo, wo. Ok. Ében, sa bèl, ében, pa ni pwoblèm. Nou ké ni lokazyon rèbay lavwa anlè sa, en, asi Radio Tanbou, pa ni pon pwoblèm an simenn-la. Pa ni pon pwoblèm. Mèsi anlo. Pa ni pwoblèm, pa ni dòt biten a di. Mèsi pou tou sa ou ka fè pou pèp an nou, pou pèp an nou pran konsyans kè dèmen ja la. Dèmen ja la, éfektivman. Mèsi anlo, Tati Koko. Mèsi anlo. Fòs é kouraj. Kenbé fò. Mèsi. À bientôt. À bientôt. Vwala, ében, nou ka kontinyé. Si zòt ni yonn-dé kèsyon ankò, nou pé long, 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 mé nou ké kontinyé pandan on ti moman ankò avè zòt tout ki byen vlé. Ében vwala, an ka kwè nou ni on dòt apèl an téléfòn-la. Etty, byen bonjou. Alo? Wi, byen bonjou Gérard é byen bonjou misié Laverdure. Bonjou, ka ou fè? Épi, wi, é byen bonjou osi moun-la ki ka akonpanyé'y la. Ében, byen. Alò, mwen, an vé aksé réfleksyon mwen asi, sé vré ke an ja vin adan on prèmyé atélié a KBM konsènan diri é tou, mé ni on kèsyon ki ka tòtòy lèspri an mwen. Sétadi, èskè, tan ke KBM, èskizé mwen, en, sa sé, an oblijé dévlopé'y konsa pou yo konprann ola an vé vini. Sétadi ke tan ke KBM au stade de l'animation kermesse, èskizé mwen, sé pa, non, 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 bay pwennvi a'w. Sé inikman pou montré ola an vé vin. An ka kwè ke tan ke KBM au stade de l'animation kermesse, les prédateurs en face, poko mèt yo an plas. Mé lè ke KBM ké fè éfektivman on lèspri pou ke Gwadloupéyen fè on lyannaj konsènan diri an Gwadloup, lenpòtans dè planté diri a'w ègzaktèman kon lè ou vwè ou ka rékòlté konkonm a'w, ou ka machin, tousa, sétadi vou a kaz a'w, kita'w, é tou, an ka kwè ke yo poko konprann, nou poko ka vrè vin ka yo kay mèt an plas. É an kay di on senp biten. Nou tann palé d'on puceron ki dévlopé'y asi Kwadibwa an nou. Lé moun du CIRAD ki ka travay si sa, lé moun ki ka travay au niveau de la recherche konsènan sé biten-lasa, an pa sav si zòt vwè on rèpòtaj la, ou vwè yo té trè aléatwa konsènan, wè, éfektivman, yo vwè on puceron ka dévlopé é ke tousa, é yo gadé laspè èstétik, ke sa pa two bèl a vwè é tou. Mé anfèt, yo pa ka ba'w an kijan pou goumé kont puceron-la. An ka pran on lòt ègzanp, Citrus greenii. Sa byen senp, nou ni dé chèchè, dé enstiti dè rèchèch isi. Moun dwètèt pozé yo lakèsyon, an Karayib-la, Citrus greenii ka ègzisté? A Costa Rica, Citrus greenii ka ègzisté? O Honduras, alò, ka sa yé, ka sa yé ègzaktèman, Citrus greenii, ka sa yé? Citrus greenii, sé maladi a sitwon-la. A sitwon-la, dakò, dakò, ok, ok, sé pou lé zoditè byen konprann. Di tout agrikiltè, koupé sitwon a zòt, é ke ou té ni on enjényè a la DAAF ki vin a la télévizyon, ki di, bon, i ka di Gwadloupéyen, pas avan 10 an, ou pé ni sitwon kréyòl an Gwadloup. Wè. Sé sa ke mwen vé di. Lè ou ka vwè pwoblèm ke nou ni o nivo on puceron ki anki aparèt o nivo a Kwadibwa, ou ni la Citrus greenii la, nou ka soufè dè sa kon pa tini, ou ka pozé'w lakèsyon anfas, sé vré ke sé pou sa an ka anplwayé le mot animation kermesse, sétadi ou pa ka rèprézanté on danjé pou yo. Èskè nou ja prévwa ka yo kay mèt an plas? É an ka pran on lòt ègzanp résan. Nou vwè le problème de l'école panafricaine. Wi, wi. Ou ka rann ou kont konpatriyòt an nou, yo vini on konpatriyòt rèspèkté, dé moun ki, an Gwadloup, nou konnèt kalité é valè a yo, yo trennen konpatriyòt an nou an mise en examen pou ki biten? Yo di konsa ke karéman pou extorsion de fonds. Escroquerie. Wi, escroquerie. Paske pou ki biten, pou ki biten, paske dé moun ki konsyan, ki té vé ke on lékòl panafrikèn ouvè, en, ay pòté kosyonnman finansyé a yo pou ba lékòl-la on pal. Wè, wè, wè. Alò, an ka di misyé Laverdure, épi tout sé moun-la ki ka konpozé KBM é ki ni lèspri a diri-la, fò nou dévwalé sa ki dwètèt èt dévwalé. Mé an ka kwè ke ni dé biten fò gadé. Sétadi, menm lè ou vwè'w dans la projection pou on Gwadloup nouvèl, an ka kwè ke ni dé biten pou gadé. Paske an fas, ou ni dé prédatè, ou pa dwètèt anpéché le système colonial de fonctionner. A pa pou sa pou bésé léchin, en, piske an ka di'w sé senpleman ou ka dévwalé, mé ou ka kontinyé chimen a'w. Mé an ka kwè ke karéman ke ni dé biten pou dévwalé é ni dé biten osi pou pa dévwalé. Paske lè yo ké koumansé mèt an wout, lè yo ké vwè ke ou ka sòti de lanimasion kèrmès pou rivé a an véritab priz de konsians de la dépandans ékonomik, alò la, yo ké mété'y rèd asi'w. Rèd asi'w. Paske jiska prézan, lè yo entwodui o nivo a la Gwadloup, é sé, nou ka anki gadé, sé le fonctionnement vraiment de la société coloniale. Misié Laverdure di konsa, yo ké ouvè on lékòl du savoir an Gwadloup, é fok nou rèvin o savwa. An ka pran on ègzanp. Avan, ou té ni moun ki vini, yo té ni douvan pòt a yo dé pié kajou. Yo té ja sav pié kajou-lasa, sé té pou té fè on kouch, sé té pou té fè on komòd, sé té pou té fè on tab dè nui. Ou té ni moun ki té ni pwaryé, yo sav, bon, ében, yo ké pran pwaryé-la pou fè bèsèz, yo ké fè ki biten, tousa. Ében, ka i rivé? Tout sé sosiété-la rivé, é sé pou sa ke nou anbarasé an Gwadloup èvè zòdi, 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 paske, an fèt, yo ban nou du prêt-à-jeter. Sétadi, une fois ke ou vini, ou maché, ou ka jété, ou ka jété. Moun pa menm Yo ban nou la culture du zòdi. Moun pa menm konnèt lé zésans dè bwa ki ni an Gwadloup. An ka pran on lòt ègzanp, paske ni dé moun ki ataché o travay di bwa an Gwadloup. An ka pran on senp ègzanp. Menm lé zébénis pa twouvé lé mwayen dè transmèt savwa a yo. Yo pa twouvé lé mwayen paske poukwa? Yo twouvé yo sibmèjé pa biten a sé boutik-la ki ouvè la, é ki ka ba'w mèb déja a jété. Hein? Alò, an ka montré ke sé menm prensip-la, sétadi ke yo ka ranplasé tou sa ou vwè ou yé. A pa pou sa pou pa goumen, en, paske ou ni dé zébénis rézistan toujou, ou ni, pou lékòl, ou ni kanmenm dé moun ki goumen, Dany Bébel Gislèr, ou ni Manfa Aron, ou ni tout sé moun-lasa, sétadi ou ka goumen. Mé sé moun-la toujou la, sistèm a yo toujou la pou détwi'w. É yo la, yo òganizé. É yo té jan di, menm sèvis dékonsantré a yo, de Léta kolonyal, ka fè an sòt ke ou rètwouvé'w konplètman a baba, paske pou pé di agrikiltè an Gwadloup, sèl solisyon sé té koupé pié sitwon a'w, koupé tout agrim a'w. É paske sa pa ka pozé pon pwoblèm pou yo. Sétadi, annou imajiné, adan on réjyon fransé, yo ka vini, yo ka di, pa ègzanp, an ka pran Lakòs, ki sé on gran pwodiktè dè sitwon. Yo ay an Kòs é yo di la DAF ay an Kòs, é i ka di sé Kòs-la, bon, ében, ou sav on biten, ou ni citrus greening, ében, an ka di'w konsa, fò'w koupé tout sitwon a'w, fò'w koupé tout zoranj a'w, fò'w koupé tout biten. Donk, an fèt, le pwòp sèvis de Léta ka mété'w dans une dépendance du béké matinitjé, ki kay chèché ba'w Honduras ou Costa Rica, dé péyi totalman anvayi du chlordécone, é sa pa ka pozé'y kèsyon, paske pou li, bato-la la, ou ké manjé, ou ké manjé, ou ké ni sitwon, ou maché, tousa. Gwadloupéyen menm pèd ésans a ka sa té yé sitwon, sitwon kréyòl. Sé sa. Alò, an ka di misié Laverdure, an ka kwè ke adan KBM, fò ouvè réflèksyon-la asi sa. Sétadi, ki parad yo ké ni a pran, lè ou vwè yo ké sòti dan lanimasyon kèrmès, é ke yo ké fè kon myèl ka fè, sétadi yo ké sémé an tout Lagwadloup. Dakò. Lèspri-la ke karéman fò'w fè diri. Dakò. A'w ki ta'w. Piske ou ka konsomé'y rèd. Adan on simenn ou dwèt ka manjé plis dè kat ou senk fwa. Mèsi anlo, kenbé fò. Mèsi, mèsi pou réflèksyon a'w. Sé té on bèl réflèksyon. Ou byen ké réponn, ou ké kouté si radyo a'w, pa ni pon pwoblèm. Mèsi anlo. Alò, Robert, sa sé on pwoblèm, ah non, éfèktivman. Ka salyé argimantè-la, ka salyé, en, sé sa, sa ni valè ke i ni a ni. Mé alò, an ka kanmenm rasiré madanm-la. Onlo adan nou ki ka adan KBM, en, nou sé érityé on mouvman kanmenm. Jòdla, mouvman-la bay sa i bay sa, nou pa la pou fè bilan a'y, mé an tèm dè kijan pou abòdé lé kèsyon, nou érité dè onlo biten a mouvman-lasa. É ki bon osi. Alò, an ka rasiré'y, ni on pakèt biten nou ka di, mé ni on pakèt biten nou pa ka di. É nou pé ké di. É nou pé ké di. Bon, brèf, alò sa pé rasiré'y. Kon di moun-la, pawòl kout. Pawòl kout. É pétèt nou lontan pi lwen ki sa nou ka di. Mé i pé tou konprann ke pawòl kout. Exactement. Épi, ou sav, lè nou rivé KBM, tout moun ki la, nou savé bien ola nou té ka mété pié an nou, nou sav ke sa pé ké fasil, mé nou la é nou ké fè sa i ni a fè. Nou pé di sa, sa klè. Bien. Sa klè. An tou lé ka, nou ka kwè ki nou si bon chimen-la, zò si bon chimen-la. Alò, Gérard, eskizé mwen, mwen pa té vlé fini si an pa oubliyé konplètman salué lé zartis ki ban nou on bèl koudmen. On bèl koudmen, wi, tout à fait. An ka salué Silencieux. Ah wi, pa de pwoblèm. Silencieux ki ban nou on bèl koudmen. Nation a Nèg Mawon. Nation Nèg Mawon ki té la. Ah wè. Ni misié Calvados, ki té animasion a jwé a timoun. Sé sa. Ni man, anfen, bref, kon nou la kay savé, anfen, ni tèlman moun la, tèlman moun ki té la. Man Corinne, Karine Punga, ki la. Té ni osi on chantèz Sentwòz ki débaké, an pa konn sa la i sòti. Marie-Laure, Marie-Laure Ayofemi. Wè, wè, wè. Anfen, bon, nou ka salué yo tout paske yo pèmèt ke jouné-la pasé bien. Sé sa. É pou fini, avan Marie-Laure di sa i ni a di, menm si le terme animation kermesse ka jéné mwen tibwen, paske nou pa fè animasion kermès, nou ka milité. Èvè féblès an nou, èvè fòs an nou, mé nou ka milité. Exactement. Nou ka milité, nou ka milité, péyi a zòt ki ta péyi an nou ki tan nou, pou péyi an nou vin tan nou, nou ka angajé nou, ke nou pé ni dé kontradiksion, ou pé ni dé féblès, sèt, nou ka asimé yo, hen, pa ni pwoblèm. Tout moun ni féblès, hen. Sé mété fòm-la, sé dapré tété nou ka tayé soutien. Sé dapré tété nou ka tayé soutien. Jòdi-la nou adan on faz d'expérimentation. Nou poko an faz nou ka fè gran biten diri, nou adan on faz expérimentation, non sèlman a on pwodui ke nou ka konsomé anlo, mé nou adan on faz d'expérimentation a on modèl, on autre rapport à la production. On modèle de société. On modèle de société, un autre rapport à la production. Sé poukwa sa ka èspliké défwa fòm-la. Sé dapré tété nou ka tayé soutien. Donk nou ka fè'y konsa paske dapré nou, hen, é si nou twonpé nou, ou sav, sèl awbit ki ni adan match-la, hen, sé le tan, hen. Sèl awbit ki ni, le tan ki montré nou si nou twonpé. Mé sé fòm-lasa nou chwazi pa rapò a la nou yé, a ki périòd-la nou yé la, pa rapò a sa nou bizwen fè la. An ka konprann sa trè bien. Nou ni on moun nan téléfòn-la, nou ka di bien bonjou, sé pami lé dènié moun nou ké pran. Sé ankò mwen, sé ankò mwen, Gérard, eskizé mwen, sé Denise. Lè an ka di animasion kermès, sé pa mwen ki ka pansé'y. Sétadi, anfas, les autorités de l'État, sé sa yo ka pansé. Sétadi ke yo ka pran nou pou dé, koman di, yo pa pran nou pou dé moun. Yo pa pran nou o sérié, yo pa pran nou pou dé rigolo, kwa. Alò, an ka di misié Laverdure de rasiré, a pa mwen Denise ki ka pansé sa. Sé anfas, les services de l'État ka pran nou pou dé rigolo. É an ka asiré'w an bien plasé pou an di'w sa. Les services de l'État ka pran, ké éli an nou, anfen, éli bwabwa ou éli, tou sa, ka pran nou pou dé rigolo. É an ka ba'w on senp ègzanp pou an pé ilistré sa an ka di'w la. Ou ka imajiné, gadé le syndicat unique de l'eau. An ka di Gwadloupéyen sa, le syndicat unique de l'eau, sé ki biten ? Sétadi ke lè ou té ni dé zéli ki té ka travay, lé zéli oubien lé zéli bwabwa, yo té ka travay asi on syndicat unique de l'eau an Gwadloup, ka vwè. Ou vwè dé bwabwa ki vini, yo vin èvè déja on pwojé an men a yo. Ében, pétèt ke Lagwadloup pa sav sa, mé sé té pwojé a Philippe Gustin, paske Philippe Gustin té ni maw èvè nou ka monté, nou ka désann, nou ka réfléchi, nou pa sav, paske pou ki biten, nou ka pansé a zanmi an nou, ki moun nou ké mété an tèt a sa, wè, an ki jan nou ké òganizé nou pou fè lajan disparèt. Ében, sé sa, sé sa, é les services de l'État anfas, yo ka pran nou pou dé rigolo, é yo ka vini san vwè nou ka mèt an plas, en, sa pa ka jéné yo. É an ka ba'w on lòt ègzanp ankò. Ni onlo moun ki ka vann bò chimen. Yo ka vann bò chimen, yo ka vann manjé bò chimen, yo ka vann machin bò chimen. Sé vré ke nou tout nou ka di, wè, mé de tout fason, péyi-la tèlman rèd é tou sa, fo sé moun-la. Ében, sé di lésé, sé Léta fransé ki ka lésé sa, paske anfas ka ou ka vwè. Paske sé pou toujou ni vizion-lasa, sétadi sé on èspès de biten pou ni vizion ke vou, ou pa dwètèt monté ayen ki striktiré. É ke lè ou ka vwè ki pwojèksion on timoun ki ka lévé ka vwè, i ka vwè on pakèt moun ka vann dé biten a la sovèt é tou sa, é lè i ka vwè, i ka vwè sé nou. Sé nou ki ka vann. É lè i rantré adan gran sosiété, i ka vwè ke karéman sé yo. Sé sa an vé fè konprann. Sétadi, sé moun-la ka òganizé sosiété a yo é pwojèksion an nou, yo ka kondisioné nou mantalman adan onlo biten. Mé a pa mwen ki ka pansé ke sé de lanimasion kèrmès, paske si an vin adan on atelié, an pa ka pansé ke sé sa. Mé Léta fransé, pou Léta fransé, bon, sa sé de lanimasion kèrmès, paske a pa jòdi ni yè ke Man Faron, en, Man Faron té ka travay sou lékòl panafrikèn. Mé du jour au lendemain, ou la ou vwè i rivé o stad où i ka mandé agréman-la, ében, bim, ce n'était plus de l'animation kermesse. Dakò. Ou ja ka koumansé vin an danjé ba'w. Voilà. Bon. Ében, an réponn dési. Mèsi anlo, pa ni pwoblèm. Si Denise vlé, si Denise vlé rapwoché dè nou, dizon, dézièm pati a jé argimanté-la la, a pa apwoché nou dè kèstion-la. Sé sa. A pa apwoché nou dè kèstion-la. Dakò. Si pou yo pran nou o sérié, fò nou antré dan konsèpsion a yo, de lòganizasion, de la striktirasion, non, Denise. Yo pri. Non, yo pri. Yo pri. Alò, di yo konsidéré tou sa nou la kòm ékipman kèrmès. Di yo konsidéré kon sa. Konsidéré sa toujou. Wè. Alò, si pou nou striktiré, pou nou òganizé, fò nou antré dan lé chéma é lé kòd ke yo aprann nou pou nou vin gran. Non, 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 nou pa. Alò, Robert, nou ka pran on dòt apèl, paske ni on moun an atant la, nou ka di bien bonjou, éti, alo? Bel bonjou, sé Charlotte. Charlotte. An ka salié sé moun-la ki anlè plato-la, yo ka fè on bel travay. É an toujou di, pa rapò a sa madanm-la di toutalè, fò pa nou pran miwa pou gadé lézòt. Sa sé moun-la ka fè la, anlè plato-la, sa bel, é sé adan larèl-lasa pou nou mété nou a travay. Olié nou gadé sa lézòt ké pansé dè nou, fò nou travay, kon di boug-la, sé pa rapò a tenten nou ka fè soutien. Éfektivman, fò nou arété di sa lézòt ka fè, yo ka fè, yo ka fòmaté nou. Fò pa menm nou gadé ka yo ka fè, yo ka pansé. Fò nou mété nou ka travay. Fò nou vansé, an tou lé ka. Sa nou pwojté. É pa rapò a pwosé-la i palé la, sé kòd a yanm ka maré yanm. Kan yo ka mété Man Faro douvan tribinal, yo ka mété on biten an plas pou jistèman lé moun vwè kijan sistèm a yo mal fichu. Paske pa rapò a sa madanm-la vé fè pou lékòl-la, sa ka bien pwouvé, yo ka mété an vi a tout moun ke sa yo ka fè pa bon. Sa vé di sa yo ka fè ka mété yo an difikilté. Sé kòd a yanm ki maré yanm. Yo ka jistèman ban nou plis bal pou nou armé fizi an nou. Sé tout. Tout à fait. É an ka lésé la. Mèsi anlo, fòs é kouraj, kenbé fò. Mèsi. Donk, sé ké pétèt dènié apèl-la. Mwen sé ni on nòt, ka sé ni on dizèn de minit, mé de tout fason, fò nou libéré Robert èvè Marie-Laure. Sé Robert, an konklizion, lè ou vwè nou ka gadé, nou ka tann lé réfleksion, lé mizangad, paske an fèt, sé dé mizangad, sé moun-la yo enkièt, paske yo anvi ke péyi-la osi vansé an chimen a dignité, an chimen a rèskonsabilité. É sa, sa enpòtan toubònman, jòdi-la, pou fè an sòt ke, ében, chak moun pé sa vwè midi an pòt a'y, paske osi, ni onlo Gwadloupéyen ki pa vwè midi an pòt a yo, padavwa zafè diri-lasa, sé pétèt pou yo on ouvèti vè lavi, vè tou sa ki pé mennen nou a pran kont péyi an nou. Pran kont péyi-lasa, sé gadé tout sé biten-lasa. Alò, Marie-Laure. Jis avan Robert, Robert ké kanmenm di on ti mo, jis avan, sa an té vlé di pa rapò a tou sa madanm-la di la, fò nou vansé, fò nou kwè adan nou. An ka kwè ka fè lontan nou té ka pè, aprézan fò pa nou pè, dakò? Nou ka éséyé sòti piti a piti. KBM, sé ka pou nou bwè é manjé, nou kay vè on sosyété apézé é nou ka pran tan an nou. Si nou pa fini, timoun an nou ké fè, timoun a timoun an nou ké fè. É an té vlé di osi, an ka kriyé lé zasosyasyon dè Sentwòz, Lamanten, Bémawo, toupatou, si sa ka entérésé zòt pou lé zatèlyé dè diri, rantré an kontak avè mwen, rantré an kontak avè moun a KBM. Paske travay-la nou kay fè la, sé on travay dè pwoksimité. Sa vlé di ke dèmen, an ka ba zòt on ègzanp ki senp. Lè vwè pon Boukan baré, la an ka rété la, pa ni mwayen nou fè ni douvan ni dèyè. Sa vlé di ke si nou dévlopé jaden, si nou kontinyé fè koudmen, si nou rèkoumansé rèvwè nou yonn avè lòt, mèt ansanm, yonn pou lòt. Vwala, nou ké pé échanjé, nou ké pé fè pataj, nou ké pé fè bay koko pou savon, nou ké fè chitou, nou ké an sòti nou. Nou anlè on il, pa oubliyé sa. Si nou anlè on il, nou pé pa atann chak fwa ke pou yo ban nou zòd-la, i ka sòti a 8000 kilomèt. Sa pa posib. Dakò? An 2009, yo démontré nou ke ésans-la nou ka péyé konmen lajan la, i pa ka sòti lwen. Donk, sa vlé di ke ni onlo biten konsa. Donk, mwen, sa an ka di moun, KBM, nou pran on chimen, sa vlé di ke nou kay pa a pa é nou ka avansé lantman. Lé moun ki pé ay douvan, kay douvan, é nou ka mennen lézòt-la. Dakò? Nou sé on chal tounen, nou ka kléré chimen-la. Sé sa an té ni a di. Robert? A ben, an konklizyon? Lè madanm palé kon sa, ka ou pé di ankò? Ka ou pé di ankò? Non, non, nou bon adan sa nou ka fè. Nou pa ni a pè, nou pa ni a krenn. Wè. Nou té konsyan, en, KBM, ke nou pran chimen pi difisil la. Sé sa. Konprann nou? Wè. Nou pa enskri nou adan lespas répibliken. Paske an fas, ni lé béké, lé kapitalis, ni lé Hayot, é ni tou sa, en, ki trè pwisan. Egzaktéman. Nou alé dirèktéman, nou afwonté dirèktéman kè a pwoblèm-la. Egzaktéman. Paske sé anlè sa yo bati fòtin a yo. Anlè bwè é manjé la. Tout à fait. Anlè sa yo bati fòtin a yo, é anlè sa yo ka bati fòtin a timoun a yo. Timoun a yo. Alò, ka pou nou fè alò? Nou ka kaché anba kouchenn nou, alò. Nou ka rété la, nou pa fè ayen. Nou ka obsèvé, alò. Nou ka obsèvé, nou fè le chwa de woté, ke fè an sòt, prèmyé biten, ke pou Nwèl ka vin, nou manjé diri an nou. Dézyèm biten, nou woté tout saché diri an men a sé misyé yo, nou woté an men a yo. Tout à fait. É nou pa kaché, nou ka fè chwa-lasa. Nou sav risk ki ni adan chwa-lasa. É Robert, ni sé konténè diri ka rivé. Konténè diri ka rivé an péyi-la. Nou chwazi de fè chwa-lasa, ke nou ka woté sa. É sa ki valab, é nou fè le chwa de enskri sa an konsyans a pèp an nou, ke sa ki valab pou diri, i valab pou sèl, i valab pou lwil, i valab pou farin, ke mannyok, nou pwodui baz matéryèl a sosyété nou pou dèmen. Tout à fait. Mé kon an té ka di, sa pa sifi de pwodui. Sé sa yo ka kriyé lé rapò de pwodiksyon, entre guillemets, ki fo nou modifyé. Paske si nou pa fè'y, nou ké rètwouvé nou dan menm sitiyasyon-la. Nou, nou pa antré adan dé rapò de pwodiksyon machann. Nou antré dan dé rapò de pwodiksyon ou chak moun ka pwodui lavi la i yé. É an rapò de pwodiksyon solidè an tou lé ka. Solidè. Alò, sé ké dènyé apèl-la, nou ni on moun an téléfòn-la, nou ka di byen bonjou, Eti, alo? Ében, byen bonjou tout moun, byen bonjou Robert, byen bonjou Gérard, byen bonjou tout moun ki palé jòdi-la. Bonjou, bonjou. Alò, ben, é diri-la paré, mé mwen ké prévwa pwason-la. Alò, di mwen dè ki koté an ka kriyé. Ou sé on maren péchè, si an konprann byen. Ében, sé prèske sa. Wè. Alò, an ka voyé fòs-la ba tout moun. É Dézirad ka di byen bonjou, épi... Ah, Dézirad, ah. Mé ti koté-lasa. Way, ében, i ja koupé, pa ni pwoblèm, téléfòn-la dwèt ni on pwoblèm. Mé an tou lé ka, an ka di zòt mèsi, en, é dè tout fason, sé pé dènyé fwa-la, sé pé janmé dènyé fwa-la. KBM, pa ni pon pwoblèm, mwen menm, sé biten an mwen, kon di moun-la. Sé dirèksyon an mwen. Donk, sé KBM, sé ka pou nou bwè é manjé, sé ka pou nou fè, pou nou sòti adan sitiyasyon-la nou yé la la, fas a on kolonyalism ki féwòs, é ki ka vin dè plizanpli féwòs, bawbaw, kon vou menm ka di, Robert. É sa, sa enpòtan toubònman. An tou lé ka, nou ka di zòt mèsi, é nou ka kwè ki sa enpòtan kè zòt vin dè tanzantan kléré lantèn a moun ki poko, lantèn a yo poko kléré, é fè an sòt kè Gwadloupéyen, ében, sòti adan dépandans-la yo yé la, paskè ni on dépandans a lèspri, ni on dépandans a la konésans ki véritableman ka privé on sèten nonb dè Gwadloupéyen dè la konésans, é sa, sa enpòtan toubònman osi kè moun ni la konésans. É Radio Tanbou, nou a di, nou la osi pou nou jistèman fè an sòt kè konésans a moun, ében, i friktifyé, kon yo ka di, é kè moun byen, byen an baskèt a yo, kon yo ka di, an pantouf a yo, lè ou wè yo a kaz a yo, an tou lé ka. Alò, Gérard, pou moun ki té vlé entérésé pou patisipé a lékòl a KBM, notaman lé doukou-la, an ka lésé on niméwo téléfòn, sé on pòtab. Pa ni pon pwoblèm. Sé 06 90 91 18 11. 91 18 11. Nou ka téléfoné paskè nou ka òganizé dé fwa pa mwa, nou ké ni on lékòl a la konésans. Lékòl a la konésans. Alò, nou pa vlé di a pa on lékòl abityèl, sé on biten entèraktif. Moun ka vin pran é moun ka vin bay. Bay. Ké ni animatè, évidaman, en. Tout à fait. Sa valab pou konpòs, sa valab pou doukou, sa valab pou semans, anfen, tout biten, sé pou pèp an nou apropriyé la konésans. Tout à fait. É pou pon moun pa fè jé tèt a'y. Pon moun pa fè jé tèt a'y. OK. Mèsi anlo, fòs é kouraj, kenbé fò, é pwochen, donk, randévou avèk Gran Kozé an nou, sé ké dimanch pwochen, byen évidaman. Donk, nou ké rètwouvé dòt jan kalité moun ki sètènman ké vin asi adan èstidyo a Radio Tanbou pou fè an sòt kè moun pé sa byen konprann travay nou ka fè. Mèsi anlo, fòs é kouraj, kenbé fò, é mèsi ankò. Nou ka koda é nou ka di zòt mèsi. Fòs. Appel à la.